Nyob zoo os. Muaj ib hnub Nkauj Cua Luas Nas moog aub tawg lub caij nyoog hov lug lug dlaus kawg nkaus le, no no kawg nkaus le, tawg taag lawm tsis muaj tawg tsauv. Nkauj Cua Luas txiv tau kuab yuam kom ob tug ib nam tub moog nrhav tawg tsauv, vim rua qhov tawg taag lawm no no kawg nkaus le, dlaus lug ntau ntau, dlaus lug dlawb qaum vog xwb. Nkauj Cua Luas nam txhaj le tau has rua Nkauj Cua Luas has tas, Me Nkauj Cua Luas, lug lug dlaus ces ntshe no no na tug me Nkauj Cua Luas es nwg tsis zoo teg tsis zoo taw ces nwg nyob twj ywm huv tsev os mog. Es nam moog txav tawg ib plag nam lug nawb. Kuv nam, ua caag twb muaj tub mab tub qhe coob ua luaj, caag kuv txiv yog tsis has puab moog os. Me nai, tsis ua caag os. Kuv yog ib leej nam, kuv yog ib leej nam luj nyob rua huv lub tsev nuav. Txawm tuab neeg yuav tsis hwm kuv los kuv yuav tsis pub kom tuab neeg saib tsis taug koj txiv lub koob lub meej. Qhov moog txav tawg no xwb yeej tsis ua caag. Lug lug dlaus ces koj nyob twj ywm huv tsev, es nam moog nam lug nawb. Kuv nam, kuv nrug koj moog hab os. Me nai, yog has tas tsis lug dlaus ces koj nrug kuv moog los mas, tab sis koj twb tsis zoo teg zoo taw, koj moog koj nkaag nkaag le ko xwb. Tsam no no koj tej teg tej taw, no no koj tej hauv caug, koj nyob twj ywm huv tsev, nam moog txav tawg tuab plag nam lug xwb os. Koj nyob twj ywm nawb, yog koj moog ces haj yam yuav siv sij hawm ntev. Kuv nam, yog le ntawd ces kuv mam nyob tog koj, kuv mam le ua mov tog koj lug wb noj ua ke os. Ua le hov nam tug Nkauj Cua Luas, Nkauj Cua Luas nam txhaj le tau caab ib lub laub, caab ib qho khib nrug rua ib tsaab txuas nrug rua ib tsaab taus. Nkauj Cua Luas nam tawm plawg ntawm lub tsev moog lawm, caab lub laub ua qaub qe quas nyas nrov qub qeb qub qeb moog lawm xwb. Nyob le ntawm Nkauj Cua Luas nkaag nyob ntawm lub qhov rooj saib ntsoov le nam moog pluj qaab ntais puag peg u, ces Nkauj Cua Luas mam le ua zoo rov qaab lug ua zaub mov yuav nyob tog leej nam. Lub caij nyoog hov ntuj lug dlaus luj kawg nkaus le, ua caag yuav tsis muaj txuj moo rua ib nam tub. Nkauj Cua Luas nam moog txav tawg rua lub roob sab sab kawg nkaus, dlaus dlawb quas vog es Nkauj Cua Luas nam tsis pum kev. Nkauj Cua Luas nam moog tsuj tau ib qho dlaus, qhov dlaus ntawd pob es Nkauj Cua Luas nam poob qaab tsuas nrhav tsis tau lawm. Nkauj Cua Luas tog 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 tsis pum Nkauj Cua Luas nam lug le. Nkauj Cua Luas nam poob lub qaab tsuas sab kawg nkaus, tsis paub has tas tuag los sov caj, tab sis mas lub caij nyoog tsaus ntuj nkaus tsis pum Nkauj Cua Luas nam lug. Nkauj Cua Luas quaj quaj txhaj le tau nce moog rua sau Nkauj Cua Luas txiv lub tsev, txhaj tau moog has tas, Kuv txiv, kuv nam moog txav tawg ib nub no ntev ntev tsis pum kuv nam lug. Koj paab has tub mab tub qhe moog nrhav kuv nam os kuv txiv. Kuv nam twb moog taag kig no lawm, kuv nam moog taag kig no ntuj tsis tau kaaj, kig no twb tsaus ntuj lawm tsis pum kuv nam lug le os kuv txiv. Tug nam yau txhaj le teb has tas, Ntuj aw, ntshe koj nam twb moog raws Moob lawm los mas. Koj txiv, ntshe koj tsis hlub nwg, ntshe nwg xaav has tas nwg nrug koj nyob es koj tsis hlub nwg kag le, es koj muab nwg ua num nyaav le nyaav, ntshe nwg twb moog raws nwg tej qub hluas nraug lawm os. Ua ib tug neeg laug nyob es nws yuav moog poob zoo rua peg tej toj roob hauv peg le caag. Koj txiv aw, kuv yeej paub lawm, ntshe koj tug leej nam luj no ces ntshe yeej tsis xav nrug koj nyob. Kuv yeej paub hab yeej pum tseeb pum tsum lawm, yog pluj nrog tu le no ces ntshe raws hluas nraug lawm xwb os. Thaum lub sij hawm hov Nkauj Cua Luam txiv npau tawg heev, rau qhov Nkauj Cua Luam txiv kuj yeej tseem khib Nkauj Cua Luam nam. Nkauj Cua Luam txiv txhaj le kom tub mab tub qhe moog nrhav, moog nrhav tom tej toj roob hauv peg tej chaw txav tawg kom taag seb puas pum leej nam. Tub mab tub qhe moog nrhav ib hmo kaj ntug kaus yeej tsis pum le. Nam yau txhaj le rov qaab has tas, Ne, kuv twb has koj lawm ne, has tas nwg raws hluas nraug lawm xwb. Yog has tas nwg tsis raws hluas nraug ces yog nwg tuag ces koj yeej nrhav tau lub cev tuag lawm los mas koj txiv. Koj puas paub has tas ib tug neeg hmoov phem zoo le Cua Luam no na, leej nam yuav ua caag nyob taug? Leej nam los yeej tsis hlub, rau qhov nrug tug ntxhais nyob ces yeej tsis zoo. Koj los ntshe nwg has tas koj tsis hlub nwg, nwg txhaj le raws hluas nraug lawm os. Txhaj le ua rau leej txiv npau tawg heev tuaj. Leej txiv npau npau tawg ua tsis tau le caag, txhaj le tau kom tub mab tub qhe nqa ib tsab nplawm lug yuav muab Nkauj Cua Luam nplawm pauj. Yeej vim tim Nkauj Cua Luam txuj moov tsis zoo, es Nkauj Cua Luam nam txhaj tsiv lawm. Nkauj Cua Luam txiv hlub Nkauj Cua Luam nam tuaj rau nruab sab kawg tab sis mas tsis nyam Nkauj Cua Luam li. Txhaj li tau muab Nkauj Cua Luam coj lug ntaus pauj txuj kev chim. Muab Nkauj Cua Luam ntaus taag ces Nkauj Cua Luam twb tsis nco qaab lawm, puab mam muab Nkauj Cua Luam rov qaab coj moog pov rau Nkauj Cua Luam lub tsev khaub khaub hlab. Hmo hov Nkauj Cua Luam yeej tsis tuaj tug dlaab ntub li. No no kawg nkaus Nkauj Cua Luam txhaj li tau muab dlaim choj los yog has tas dlaim paam coj lug khi rau Nkauj Cua Luam lub cev ntaj nrug es Nkauj Cua Luam muab hlua khi zoo zoo. Ces Nkauj Cua Luam maj mam nkaag yuav moog nrhav Nkauj Cua Luam nam. Nkauj Cua Luam txhaj li tau has tas, kuv nam, koj moog qhov twg lawm os? Txawm has tas lub cev yuav sawv tsis taug los yuav tau nkaag moog nrhav kom tau kuv nam hmo hov. Nkauj Cua Luam txhaj li tau nkaag tawm ntawm lub tsev moog nce rau saum roob, moog nrhav Nkauj Cua Luam nam. Thaum lub sij hawm Nkauj Cua Luam moog nrhav Nkauj Cua Luam nam ces moog nrhav npaum caag los yeej tsis pum, nrhav npaum caag los yeej tsis pum, nrhav nrhav tsis tau. Kaj ntug lawm tag ces rov qaab quaj lug txug tsev. Lug txug tsev txuj moo tseem tsis muaj, tseem lug ua ib tug npaws, mob mob kawg nkaus sawv tsis taug hab. Thaum lub sij hawm hov Nkauj Cua Luam txiv txhaj le yuav tau has rau tub maab tub qhe has tas kom coj Nkauj Cua Luam coj moog nrauj zoo, rau qhov Nkauj Cua Luam mob mob lawm, puab yuav tsis muab tshuaj khu Nkauj Cua Luam. Nam yau txhaj has rau Nkauj Cua Luam txiv has tas, koj txiv aw, kuv twb moog saib Saub lug lawm. Saub has rau kuv has tas, yog tas koj tseem ca koj tug ntxhais Cua Luam no tuag rau huv koj lub vaj lub tsev hab ces koj lub tsev yuav kub nyab taag lawm ib lam meem theb chaws, es koj yuav tsis tau ua ib tug nom le lawm. Koj lub suab lub npe ces yuav plwj yuav ntsag taag. Kuv twb moog saib Saub lug lawm na koj txiv na. Tam sim no koj tug Nkauj Cua Luam tab tom mob mob twb yuav tuag, koj ca le muab nwg xa coj moog nrauj zoo xa moog pov tseg no mas, koj tsis paub has tas ib tug neeg tsis muaj moo le nuav na. Nkauj Cua Luam txiv txhaj le tau ntseeg nam yau has, rau qhov nam yau has tas moog saib Saub lug txug lawm. Tab sis qhov tseeb tseeb tag twb yog nam yau moog saib Saub tag. Tab sis vim yog nam yau moog saib Saub, Saub has rau nam yau has tas Nkauj Cua Luam yog ib tug ntxhais huab tais ntuj, uas Nkauj Cua Luam, huab tais rau Nkauj Cua Luam lug yug nyob rau nplaj teb, Nkauj Cua Luam yuav yog ib tug ntxhais huab tais tom ntej no, yuav yog ib tug nyab huab tais lug kaav laj av teb chaws. Tab sis yog Nkauj Cua Luam tseem muaj tej lub khuv phem tseem nyob, es txhaj le zoo li no. Yog hnub twg Nkauj Cua Luam txiv lug plhws Nkauj Cua Luam lub ntsej muag hab lug quaj tau poob kua muag rau Nkauj Cua Luam ces Nkauj Cua Luam yuav txaj le ntshis plhis li plhuav ua ib tug nkauj huab tais yuav tuaj ob dlaim tiv yaa moog thoob ntuj. Nwg yeej tau moog saib Saub lawm tag, tab sis Saub tau has le hov rau nam yau, nam yau txhaj le tsis pub kom Nkauj Cua Luam txiv lub kua muag poob rau Nkauj Cua Luam ib zag. Nam yau txhaj le ua txhua tsav txhua yaam kom ib txiv tub tsis tau muaj txuj kev hlub zoo. Yeej vim tas tas taag lug Nkauj Cua Luam tau muaj ib lub khuv phem, tam no txhaj le lug ua ntshaw txuj kev hlub ntawm leej txiv. Nam yau txhaj le tau dlaag rau Nkauj Cua Luam txiv has tas, koj ca le muab tug ntxhais no xa moog pov tseg tam sim no na koj txiv na. Kuv moog saib Saub lug lawm, Saub has tas yog nwg tuag rau koj lub vaj lub tsev ces koj yuav tsis zoo, koj yuav kob huam moog taag ib sim neej le. Nkauj Cua Luam txiv txhaj le tau kom tub maab tub qhe muab Nkauj Cua Luam xa coj moog pov tseg. Hmo hov yog ib hmo uas tu sab tshaj plawg. Nkauj Cua Luam tau quaj thov cov tub maab tub qhe has tas, thov koj los mas, thov mej os, thov mej los mas, mej txhob muab kuv xa coj moog pov tseg. Yog mej xa kuv moog pov tseg lawm, kuv yuav noj dlaab tsi? Hab yog mej xa kuv moog pov tseg lawm, no no kuv tsaam kuv tsis muaj txuj sa os. Thov mej lam muab kuv tso mej tej qab vaaj tsib taug, es mej txhob coj kuv moog pov tseg puas tau? Nkauj Cua Luam quaj quaj kawg nkaus, tab sis puab has rau Nkauj Cua Luam has tas, peb yuav tau coj koj moog rau qhov koj txiv yog cov xaa kom peb ua le hov. Nkauj Cua Luam txhaj le tau thov qawm lawg rau puab txhais xib taws has tas, thov mej los mas, yog kuv txiv tsis pub kuv nyob kuv txiv lub tsev los thov coj kuv moog nyob tau mej lub tsev, thov coj kuv moog nrug mej nyob tau mej lub tsev, es kom dhau mo no kuv mam li moog ua mej qhev, mej kom kuv ua dlaab tsi los kuv ua tag nrho, tab sis mej txhob xa kuv moog nraum zoov. Yog mej xa kuv moog nraum zoov es kuv yuav ua caag paub tas kuv lub neej moog xaus le caag? Puab tsis kaav, puab txhaj le tau muab kag dlaim choj qhwv kag Nkauj Cua Luam ua kag ib pob muab ntsaws nkaus huv lub nkoj moog lawm xwb. Thaum puab coj Nkauj Cua Luam moog txog rau tom ib lub paag dlej uas yog ib tug dlej nplwg dleb dleb tshaj plawg. Thaum coj Nkauj Cua Luam moog txug rau tom lub nkoj, tug thawj tub rog txhaj le tau muab cov hlua ua pav Nkauj Cua Luam hov dlaws taag. Tug thawj tub rog tog cov tub rog caij neeg moog lawm taag. Nwg txhaj has rau Nkauj Cua Luam has tas, Nkauj Cua Luam, kuv hais rau koj paub hais tias kuv yog tus coj koj tus nam yau moog saib Saub. Kuv hnov Saub has taag ib puas tsav yaam, tab sis ntshe koj txuj moo tsis zoo xwb. Koj ua tag ub na mog, muaj ib hnub twg koj yuav tuaj tiv yaa saib lub nplaj teb, koj yuav yog tug kaav tswj. Thov koj zaam txim rau kuv os. Thaum lub sij hawm hov ces Nkauj Cua Luam twb tsaug zug, Nkauj Cua Luam twb tsis hnov. Pw rau huv nkoj, tug thawj tub rog txhaj le tau muab nwg ib qho mov tso rau huv lub nkoj, muab nwg tsab ntaj tso rau huv Nkauj Cua Luam lub nkoj. Ces nwg txhaj le muab lub nkoj thawb moog lawm. Dlej muab Nkauj Cua Luam tshoob, tshoob moog, tshoob mos hov moog, moog lawm tag os. Pig kig kab kab ntug lub hnub ci ntsaa ab. Thaum nam yau paub meej meej lawm has tas puab muab Nkauj Cua Luam xa moog nrau zoo lawm, nam yau txhaj le tau zoo sab kawg nkaus le. Nam yau txhaj le tau sawv ntxuv ntxuv moog has rau Nkauj Cua Luam txiv has tas, Koj txiv, koj sim saib mas, hnub no mas tshav ntuj ntsig xwb, lub ntuj tsis tsaus kawg le lawm os. Vim rau qhov has tas koj tau muab Nkauj Cua Luam coj moog nrau zoo lawm na. Koj sim saib mas, txuj koob moo mas zoo tshaj plawg le. Me Nkauj Sua, moog nqa dlej lug rau koj txiv ntxuav muag seb. Ua le hov kuv nam, kuv txiv a, ntxuav muag ntawm nuav. Kuv txiv, koj sim saib seb koj muab Cua Luam coj moog pov tseg lawm. Tam sim nuav lub nplaj teb no mas tsis lug naag le lawm tag, tshav ntuj ntsig xwb, dlaus los tsis lug le. Cua tuaj nplawm ntwg, me kaab me noog quaj zuj zawg lawm xwb tag. Yog koj ntxuav ua le nuav ces ntshe peb twb nyob kaab sab lawm os. Leej txiv txhaj le tau plhws Nkauj Sua lub taub hau hab puag nam yau rau lub xub nplawg has tas, Yog kawg, meb has yog lawm. Thaum kuv tsis tau muab Cua Luam coj moog pov tseg, lub ntuj no lug dlaus tshaj xyaa hnub los xyaa mo yeej tsis txawj taag. Ua caag lub ntuj yuav lug dlaus no luj dua luaj, twb lug txug rua lub plaub hlis tsib hlis lawm los ua caag lub ntuj pheej tsis txawj tshaav. Ua caag nag mo kuv coj Nkauj Cua Luam coj moog pov tseg lawm tag, lub ntuj tshaav tuaj, cov dlaus ca le yaaj, cov dlaus tsis lug, ua rua peb qoob loo zoo tuaj lawm. Tej zag nwg yeej yog neeg moov phem tag tag. Meb has yog lawm os. Puab cov nam tub nam txiv tub txhua leej txhua tug zoo sab kawg nkaus le. Nyob le ntawm Nkauj Cua Luam ces dlej muab tshoob tshoob, es Nkauj Cua Luam ces nim no dlej ntsos plw ploom plw ploom, dluj dlaam dluj dlaam tim tej pob ntseg. Nkauj Cua Luam tsim lug ces dlej luj le luj, ib ntsais muag puag tim ub xwb. Nkauj Cua Luam quaj quaj, tshaib tshaib plab kawg nkaus le. Saib nyob ntawm ib sab ua caag muaj ib tsab ntaj uas yog thawj tub rog tsab ntaj. Nkauj Cua Luam saib ua caag muaj ib qho mov nyob rau ntawm hov. Nkauj Cua Luam tsis quaj los lub kua muag poob, txhaj le tau muab pob mov coj lug tho lees nkaus, noj tsuag tsuag, noj quaj noj quaj, noj quaj ncu txug kuv leej nam, noj quaj kawg nkaus le. Txawm Nkauj Cua Luam yuav tu sab npaum caag los twb tu sab tsis cuag tas tsis muaj leej nam lawm. Nkauj Cua Luam xam txhua txhua qhov chaw, pum toj roob hauv hav ntsuab xwb xab, me nam me noog quaj zus quas zawg. Nkauj Cua Luam seev yooj yees has tas, Kuv nam, chim nuav kuv tau mov noj es koj puas tau mov noj kuv nam? Chim nuav koj nyob qhov twg lawm? Kuv txiv muab kuv xa moog nrau zoo, kuv twb tsis ntshai npaum le kuv tshav tsis pum koj. Nkauj Cua Luam ces txhawj rawv leej nam, dlej muab tshoob tshoob moog, moog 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 txug rua dlej ntaus yeeg, es moog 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 le lawm. Txhaj le moog khuab rua ntawm ib lub tsev nchu nchu paa miv miv. Lub tsev hov yog ib tug nam tais puj dlaab nyob. Tug nam tais puj dlaab hov nwg tsis muaj ntxhais, tab sis mas nwg txom txom nyem kawg nkaus. Nwg lub neej ces twb vim yog has tas puab tsis hlub, nwg lub neej ces twb vim yog puab tsis nyam, es nwg txhaj le tau tuag lawm. Nwg txhaj le lug ua saab ua sua, ua ib lub tsev miv miv nyob ntawm dlawm kooj nrug rua tug dlej hav txwv los yog tug dlej tshoob Nkauj Cua Luam lug. Nam tais puj dlaab txhaj le pum Nkauj Cua Luam lug tshoob khuam nyob rua ntawm hov. Nam tais puj dlaab txhaj le tau noog has tas, Me ntxhais, koj lug qhov twg lug? koj yog neeg los koj yog dlaab? Txuj kev dleb kev ncua ntev ntev tag npaum le nuav. Nov luag has xwb taws tuaj tsis txug, ua caag koj tuaj txug rua rooj teb nuav? Koj puas paub has tas saab nuav yog dlaab saab lawm os? Nkauj Cuas Luam txhaj le quaj, txhaj le tau has rua tug nam tais has tas, nam tais, kuv nyuaj ncu kuv nas os, kuv nyuaj ncu kuv nas. Kuv txiv muab kuv xa moog pov tseg es kuv nyuaj ncu kuv nas, es kuv tuaj nrhav kuv nas hab. Kuv tsis paub tas yuav moog le caag, lub nkauj muab kuv tshoob moog le caag ces kuv moog le hov xwb os. Tug nam tais txhaj le tau hlub Nkauj Cuas Luam, txhaj le tau has rua Nkauj Cuas Luam has tas, lug su huv nam tais lub tsev. Tug nam tais txhaj le tuav kawg Nkauj Cuas Luam saab teg, Nkauj Cuas Luam saab teg tseem suv so. Tug nam tais puj dlaab txhaj le tau has rua Nkauj Cuas Luam has tas, ua, me ntxhais, koj tseem yog tuab neeg los sav? Koj tseem tsis tau tuag, koj lub cev ntaj ntsug tseem suv so. Nam tais, kuv tsis tau tuag, kuv txiv muab kuv tshoob tuaj xwb os, caag koj has lug txawv ua luaj? Nam tais puj dlaab txhaj le tau qha rua Nkauj Cuas Luam has tas, me ntxhais, kuv yog ib ntsab neeg ib ntsab dlaab lawm, kuv qha rua koj, tab sis koj txhob ntshai kuv, kuv tsis yog tug neeg sab phem os. Kuv lub neej raug txim txom kawg nkaus le, kuv plaam kuv tej tub ki, kuv plaam kuv tej me nyuam. Kuv tsev neeg raug puab coj moog tua tuag taag, puab muab kuv cov me nyuam tua tuag taag, mob mob kuv lub sab. Koj txhob ntshai kuv, kuv tsis yog ib tug dlaab phem os. Nam tais txhaj le coj Nkauj Cuas Luam coj lug nte tawg rua huv tsev. Nkauj Cuas Luam txhaj le has tas, tais, dlaab ces kuv twb tsis ntshai npaum neeg, neeg ces kuv tseem ntshai tshaj. Dlaab ces tsuas yog tug ntsej muag huab xyw, ua yaa rua ub rua nuav, nrhav txuj kev ncaj nceeg. Tab sis neeg ces muaj sab muaj ntsws, muaj tes muaj taw, muaj lub dlaag zug. Kuv tseem ntshai neeg tshaj dlaab, kuv yeej tsis ntshai koj tais. Nam tais puj dlaab txhaj le has tas, me Nkauj Cuas Luam, ua caag koj tsis sawv moog kev, caag koj pheej nkaag le ko? Nkauj Cuas Luam txhaj le tau quaj nrug rua lub kua muag poob has tas, tais, ib sim neej kuv nam kuv txiv yug tau kuv lug, ces kuv yeej moog tsis taug kev, kuv yeej nkaag le nuav xwb os. Tej zaj yog tim kuv txuj moo, xyov yog kuv ua txhum tug dlaab tsi, es caag kuv yuav phem nkauj ua luaj nuav. Me ntxhais, yog le koj lub npe hu le caag os? Kuv phem phem dlaab dlaab tuag ces kuv nam kuv txiv muab kuv hu ua Cuas Luam nuav los? Ua caag lub npe yuav ntxim hlub ua luaj os me ntxhais Cuas Luam? Koj tsis txhob quaj nawb, yog koj tu sab ua luaj ko ces ca tais mam le ua koj nam os mog. Nkauj Cuas Luam txhaj has tas, tais, ca koj ua kuv tais xwb os. Kuv nyuaj ncu kuv nam es kuv yuav muab leej twg hu tsis tau ua kuv leej nam, ca koj ua kuv tais nyob ntawm kuv ib sab. Kuv nam ces moog txav tawg es kuv nam pawv pluj tsis pum kuv nam lug lawm. Kuv tseem naj nub ntshav kuv nam os tais. Los, yog le hov ces tu koj sab ua luaj nuav, ca kuv moog nteg ib tug me nyuam qab coj lug hu koj plig, es kom koj ho zoo sab os. Es koj txhaj le tsis tu tu sab nawb mog. Nam tais puj dlaab txhaj le tau moog nteg kag ib tug kaab, ib tug kaab nyuam dlev rog rog ntsuab xwb xaab ntawm tog vaaj tog tsev lug txug. Nam tais puj dlaab txhaj le tau muab kag ob tug xyoob coj lug seev hu Nkauj Cuas Luam plig nyob rua ntawm qhov rooj. Thaum nam tais puj dlaab hu plig tag, nam tais puj dlaab txhaj muab tug kaab nyuam dlev paim le rhe has tas, me naib, kuv hu koj plig taag lawm, koj ca le zoo mob zoo nkeeg es koj tsis txhob muaj mob muaj nkeeg lawm os. Nam tais puj dlaab noj tug kaab nyuam dlev hlwb lwm hlo, cev rua Nkauj Cuas Luam. Nkauj Cuas Luam txhaj has tas, tais, kuv noj tsis taug os. Ob, tais yom, tais thov txim os, tais nov qaab lawm. Pig kig kaaj ntug lub nub ci nraa ab tim npoo ntuj tuaj, nam tais puj dlaab txhaj le tau has rua Nkauj Cuas Luam has tas, me Nkauj Cuas Luam, nwg yog tuab neeg, nwg noj tsis tau tej me kaab me nas me tsuag, ces ca tais qha nwg ua laj ua teb os mog. Nkauj Cua Luam txhaj hais rau nas tais Puj Dlaab has tas, Aw, ua le os tais. Nas tais Puj Dlaab txhaj le tau muab pob zeb coj lug khi rau ntawm tug ncej, txhaj le ua tau ib tsaab hlau rau Nkauj Cua Luam. Lub nub tawm tuaj ci ntsaa ab txhaj le tau qha Nkauj Cua Luam lug ua laj ua teb, cog nplej cog pob kws kom Nkauj Cua Luam txhaj le yuav tau noj. Nkauj Cua Luam txhaj le ua tau ib dlaim teb me me nyob rau ntawm tog vaaj tog tsev nyob npuab ntawm tug dlej. Nkauj Cua Luam luag ntxhwb luag ntxhi has rau nas tais Puj Dlaab has tas, Tais, koj sim saib mas, caag kuv cov pob kws yuav tuaj zoo ua luaj le, nws qhuav ua kag xwb. Ua caag cuag muaj moo twb ntha nkaus lawm tag. Yog los mas me ntxhais, cuag npaum nkaus le ntuj paab, nws qhuav cog kag xwb nplej hab pob kws ca le txawj sav, nws qhuav cog kag xwb nplej pob kws ca le txij dluav. Nkauj Cua Luam ces luag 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 tsaa taw hlo, Tais, ua caag mej teb chaws yuav zoo ua luaj dlag le, nws qhuav cog xwb twb tuaj lawm os. Me Nkauj Cua Luam, ntshe koj yog neeg sab zoo es ntshe ntuj paab koj, yog tsis tuaj es koj yuav ua caag tau zaub mov noj na. Ces ob tug nim sib qawg quaj luag, nplej ces tseem sib dlaaj le plog es twb zoo zoo hlais lawm. Es Nkauj Cua Luam ces nim hlais luag hlais luag coj nplej coj moog tuav tsuag tsuag es yuav lug ua mov noj. Txuj kev hlub ntawm Nkauj Cua Luam rov qaab plhis dlua tshab nrug rua nam tais Puj Dlaab nyob, nyob tau yaam kaaj sab lug tsis raug kev txim txom tsis raug kev txom nyem lawm. Lub neej tshab nyob rua tam no zoo sab dlua le yaam taag. Txuj kev hlub puv npo ntawm nam tais Puj Dlaab hab Nkauj Cua Luam ob tug nyob tau kaaj sab yaam huv si xov npo. Muaj ib nub Nkauj Cua Luam txhaj has rua nam tais Puj Dlaab has tas, Tais, nyob rua peb noob neej peb muaj tsaj muaj txhu, peb muaj npua, peb muaj nyuj muaj twm, peb muaj qab peb muaj os. Yuav ua caag kuv txhaj le yuav ua tau tej hov nyob rua koj teb chaws ne? Me Nkauj Cua Luam, yog le hov cas wb moog ua nkuaj qab, wb moog ua nkuaj nyuj ua nkuaj twm, es seb puas yuav ua tau tej tsaj tej txhu tshwm sim mas yog. Ua le hov tais. Ob tug txhaj le tau ua tej co nkuaj qab nkuaj nyuj nkuaj twm. Nkauj Cua Luam ob tug txhaj le tau has tas, Ab, tais, tsis muaj qoob qoob loo, tsis muaj nyuj tsis muaj twm ces ca wb muab wb tej mov nplej pob kws coj lug w txhua txhua qhov chaw, es seb Yawm Saub puas paab, puas yuav txa le ntshis tau ua me qab me nas me noog nrug kuv ua phooj ua ywg os yom. Ua le los mas me ntxhais, kawg kawg moog nqa cov nplej tuaj. Nkauj Cua Luam txhaj moog nqa cov nab nplej tuaj w txhua txhua qhov chaw rua tej nkuaj nyuj nkuaj neeg, hab w rua tej nkuaj qab nkuaj npua. Ib hmos pib kib kaaj ntug xwb, lub nub nws qhuav pib tawm twb nov qab qua thawj tsig lawm. Nkauj Cua Luam sawv le nreeg, Tais, koj puas nov dlaab tsi? Kuv nov qab qua na. Ua tag los sav. Ua me nab, tawm moog saib os, ntshe yog ntuj paab os. Tawm tuaj txug txhua txhua lub nkuaj muaj tsaj muaj txhu nyob txhij nyob txhua, muaj 12 yaam tsaj taag nrho, me nas me noog dlha txhua txhua qhov chaw, npaum nkaus le yog nyob ntuj tseeb tsheej. Nkauj Cua Luam txhaj has tas, Tais, koj sim saib seb muaj nas muaj noog, muaj tsaj muaj txhu, muaj nyuj muaj twm, muaj me nas me noog nkaag zuj zog txhua txhua qhov chaw. Tais a, nuav yog lub ntuj ceeb tsheej kws kuv xaav tau tag tag os. Nam tais Puj Dlaab pum Nkauj Cua Luam zoo sab hab luag muaj lub suab luag nrug rua lub kua muag, nam tais Puj Dlaab zoo sab heev. Nkauj Cua Luam nyob tau yaam nyab xeeb kawg nkaus. Tshuav tib qho tsuas yog tas tsis zoo taw, tsis zoo teg, tsis zoo ntseb, tsis zoo muag, nkaag zuj zus zoo nkaus tug tsaj xwb. Lub sij hawm dlhau moog tau ntev ntev kawg nkaus, peb tig rov qab moog saib Nkauj Cua Luam txiv lub neej nawb ib tsoom phooj ywg. Thaum lub sij hawm rov qab moog txug rua tom Nkauj Cua Luam txiv hab nam yau puab lub teb chaws, Nkauj Cua Luam txiv tau mob ib tug kaab mob uas puab has tas yog kaab mob sab. Nkauj Cua Luam txiv tug nam yau ces naj nub los tshuaj rua Nkauj Cua Luam txiv kom Nkauj Cua Luam txiv tuag tes tuag taw. Yeej vim tug nam yau muaj kev hlub nrug rua Nkauj Cua Luam txiv ib tug phooj ywg nyob ntawm nwg lub xub ndlag. Taag kig hov, tug phooj ywg ntawd lub npe hu ua has tas Xaiv Tsu. Xaiv Tsu txhaj le tau has rua tug nam yau has tas, Maiv Lis, yog has tas koj tug quas yawg tsis tuag ces wb yuav tsis sib tau. Tam sim no nwg ua tsis tau dlaab tsi lawm, koj kav tsij muab cov tshuaj no tshaub rua nwg haus txhua txhua nub txhua txhua hmo txhua txhua taag kig, ces nwg txhaj le yuav tuag sai. Ua le hov Xaiv Tsu, kuv yeej yuav tshaub txhua nub txhua hmo kom nwg tuag, Ua cas nws yuav tuag nyuaj ua luaj li? Kuv twb xav kom nws tuag luag ntev lawm tab sis pheej tsis txawj tuag li. Koj nco ntsoov has tas Nkauj Sua tsis yog nws tus me nyuam, Nkauj Sua yog wb tus me nyuam. Ua li hov los mas, kuv yeej paub has tas nws yeej tsis muaj ib qho nuj nqis nyob rau ntawm kuv kawg li, vim rau qhov has tas kuv xav ua kom nws lub neej puas tsuaj xwb, kuv yeej tsis hlub nws. Nas Yau thiaj li tau nqa pob tshuaj coj lug tshauv nab tag kis rua cua luam txiv haus. Tag kis hov, ua caag cua luam txiv txawm ca le ua npau suav pum cua luam nas. Cua luam txiv yeej ib txwm keev hlub hlub cua luam nas, tab sis vim yog Nas Yau txuj kev dlaag txuj kev ntxag, thiaj li ua rua cua luam txiv tsis hlub cua luam nas xwb. Thaum npau suav tsim tuaj dlhe ntawm tug dlaab ntub lug, lub kua muag ntwg si los ntawm npoo ncoo. Nas Yau thiaj li tau tas, Ntuj, ua caag koj yuav quaj tag npaum li ko na? Twb mob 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 twb sawv tsis taug lawm los caag tseem muaj kua muag quaj hab na? Kuv xav has tas koj mob tag npaum li ko ces koj tsis muaj kua muag quaj li lawm no. Ntxim zoo nkaus li koj tej me roj me ntsha mas twb qhuav tag li lawm na. Kav tsij sawv lug haus koj cov tshuaj. Nas Yau, caag kuv ua npau suav pum Nam Luj, ua rua kuv ncu ncu Nam Luj kawg li os. Koj txawm ncu hab tsis ncu los kuv paab tsis tau koj na, nwg raws hluas nraug moog lawm na. Koj yuav kom kuv has le caag rau koj na, nwg tham hluas nraug, nwg raws hluas nraug moog lawm twb nrhav tsis tau nwg na. Kav tsij sawv lug haus koj cov tshuaj. Leej txiv ces twb tsis kam haus, leej txiv has tas, Nam Yau, koj twb tshauv tshuaj rau kuv haus ntau ntau zag lawm, tab sis kuv twb tsis zoo kawg li. Ntshe kuv yuav tau pauv es kuv mam li nrhav kws tshuaj rau kuv tug kheej. Cov tshuaj ko zoo nkaus kuv noog tau kuv lub cev ntaj ntsug, kuv yim haus kuv yim muaj mob, kuv yim haus zoo nkaus kuv ob sab ko taw yim moog tsis taug kev lawm xwb. Koj yuav kom ua le caag na? Cov tshuaj ntawm no twb yog cov tshuaj zoo kawg nkaus uas yuav kim tshaj plawg lug rau koj haus xwb na. Koj tseem has tas koj haus tsis zoo hab, ua le ko ces kuv tsis paub nrhav tshuaj rau koj le lawm os. Koj yuav nyam haus tsis haus los nyob ntawm koj tug kheej na. Kuv hlub hlub koj, kuv naj nub naj mo nrhav tshuaj rau koj na koj txiv na. Leej txiv thiaj li has tas, ntshe kuv yuav tsis haus cov ko lawm, ib ntsis kuv mam li has kom tub mab tub qhe moog nrhav tshuaj tshab rau kuv. Kuv noog tau kuv lub cev ntaj ntsug, kuv yim haus kuv yim tsis muaj zug tuaj lawm. Thaum lub sij hawm hov cua luam txiv tseem muaj zug, Nam Yau kuj has tsis tau le caag, kuj tawv tsis dlhau. Nam Yau thiaj li rov qaab tawm moog lawm. Nkauj cua luam txiv ces nyob xav tsuag txug nkauj cua luam nas. Lub sij hawm dlhau moog nub zuj zug, nkauj cua luam txiv txawm yuav moog has tau lwm leej lwm tug tub mab tub qhe moog nrhav tshuaj lug rau nwg haus. Yog has tas nwg zoo zog me ntsis ces Nam Yau twb rov qaab lom tshuaj rau nwg lawm hab, ua rau nwg tug kheej mob tsis txawj zoo, mob taag los mob dlua, mob taag los mob hab. Muaj ib nub twb lug txwm nkaus ob lub xyoo txij thaum tau muab nkauj cua luam coj moog nrauj zoo lawm. Nkauj cua luam txiv ib sab ceg pib tsis muaj zug lawm. Taag kis hov thaum sawv ntxuv, nkauj cua luam txiv mab mam mab mam ntseg paas lug, thiaj li tau lug pum Nam Yau nrug rua Xaiv Tsu ob tug ob leeg taab tom sib dlaaj sib dleev nyob rua ntawm Nam Yau chaav. Nkauj cua luam txiv thiaj li tau chim lub sab npau tawg kawg nkaus le, thiaj li thau kag tsab ntaaj uas nwg sa ntawm nwg lub duav, taab tom yuav muab Nam Yau hab Xaiv Tsu ob tug tua. Tab sis Nam Yau hab Xaiv Tsu ob tug thiaj li tau tsiv tawm, ces Xaiv Tsu thiaj li tau dlha lub qhov rais tawm tau lawm. Nyob le ntawm Nam Yau thiaj li tau muab cua luam txiv thawb poob tau ntais cuaj theem nkaus. Thaum thawb poob tau ntais hov moog txug rua huv, nkauj cua luam txiv sab ko taw dlaam kag lawm, tsis yog tas tsis muaj zug xwb tab sis pob txha dlaam lawm. Hab tsis yog le hov los, thaum poob moog txug huv mob sab dlhau lawm, xyov yog kev npam los le caag, nkauj cua luam txiv tug nplaig ca le txhaav tsis txawj has lug, hnov lub suab quaj lawm xwb. Thaum cov tub mab tub qhe lug coj tau nkauj cua luam txiv, Nam Yau lub sab twb poob le nthaav, ntshai tsam nwg has lug tau tsam nwg qha rua puab. Vim rau qhov tas nyob rua puab lub teb chaws hov tsis pub kom quas puj dleev hluas nraug. Yog tug quas puj twg dleev hluas nraug, yog txiv huab tais paub, txiv huab tais yuav coj moog teem txim txav dib dlaab tua pov tseg lawm xwb. Nam Yau lub sab twb ntshai kawg nkaus, ob xauj ob xauj saib puas yuav txawj has lug. Tab sis ua caag thaum kws tshuaj tuaj txug es khu nkauj cua luam txiv ces nkauj cua luam txiv has lug tsis tawm lawm. Ob tsuas ncauj ob tsuas ncauj nrug rau lub suab qw has tas o o o le nuav lawm xwb. Thaum Nam Yau pum has tas nwg lub cev ntaj ntsug feeb tsis meej hab ua rau nwg ruam lawm, Nam Yau zoo sab kawg nkaus luag ntxhi, has tas, Zaug no nwg zoo le no lawm, nwg tsis txawj has lug lawm, zoo kawg nkaus le, zoo tshaj plawg le. Nam Yau zoo sab kawg nkaus. Nyob le ntawm cov luam txiv rov qaab lug pw le nkaus zoo nkaus tug neeg tuag teg tuag taw lawm xwb, nrug rua lub kua muag, tsis txawj has lug, ncu txug nkaus cov luam nas tshav ntuj nrig. Muaj ib nub, Nkauj cov luam txiv qhuav qhuav lub sab kawg nkaus, nqhes nqhes taig kua dlis kawg nkaus le, tshaib tshaib plab. Nam Yau txwv tsis pub leej twg moog saib nwg, Nam Yau txwv tsis pub leej twg nqa mov moog rua nwg noj. Nam Yau txwv taag ib puas tsav yaam tsis pub leej twg nqa mov, nqa ntxiv mab ntxiv ntoo, nqa dlej moog rua nwg noj, vim Nam Yau xaav muab nwg yoo tshaib kom nwg tuag nyob rua sau nwg chaav. Taag kis hov nwg nqhes nqhes taig kua dlis ntawm Nkauj cov luam nqaa kawg nkaus. Nkauj cov luam txiv nqhes nqhes taig kua dlis, saib rua saab ib ntsais muag rua saab puag tim ub, saib rua ib ntsais muag rua saab puag tim ib, ncu dlees txug Nkauj cov luam lub suab es nim sab ntsej nov Nkauj cov luam lug has tas, Kuv txiv, kuv nqa kua dlis rua koj noj. Nkauj cov luam txiv lub kua muag ces nim ntwg le nthav, has tsis tau lug los lub sab nim xav tsis txawj taag. Nkauj cov luam txiv nim has tas, seev yooj yees rua huv nruab sab, Kuv tug nam lub sab zoo, koj moog rua qhov twg lawm os? Ab, ntshe kuv tsis hlub koj es koj moog pluj lawm qab ntais, kuv tug me nkauj cov luam. Kuv xav koj moog pov tseg es koj moog nyob qhov twg lawm? Tsam no txiv nim nqhes nqhes koj taig kua dlis nrug rua ntsej, nqhes tag npaum nuav tshaib plab ua luaj, tsis muaj leej twg nqa dlaab tsi lug rua kuv noj. Kheev lam kuv tug nkauj cov luam tseem nyob ces ntshe kuv tug nkauj cov luam twb nqa lug rua kuv noj lawm, ua caag yuav yog kev xaav lawm xwb os. Xaav twj ywm rua nruab sab, quaj twj ywm rua nruab plawv, has tsis taug rua leej twg, quaj nyaa puj pauv nyaa txij txeg rua lub nruab sab. Lub sij hawm dlhau moog tau ntu zug, Nkauj cov luam txiv yuag yuag kawg nkaus le lawm. Tshuav tug thawj tub rog uas hlub tshua txug Nkauj cov luam, nwg txhaj le tau xaav ntseg has tas, Ab, ua caag kuv twb yog tug thawj tub rog uas nwg ntseeg sab kuv tshaaj, kuv twb paub taag ib puas tsav yaam qhov tseeb, ua caag kuv tseem tsis moog qha rua Nkauj cov luam txiv hab? Cas kuv moog qha rua nwg, kuv tsim txom puab tsev tuab neeg no lug tau ntau lub xyoo no tag npaum no lawm. Yog has tas kuv paub qhov tseeb, kuv tsis moog qha rua nwg, ntshe yuav tsis muaj nub uas lub ntuj yuav zaam txim rua kuv kawg le os. Ntshe kuv yuav tau moog qha rua nwg lauj. Tug thawj tub rog hov txhaj le nkaag nav lug. Thaum lug ntsib rua Nam Yau, Nam Yau txhaj le has tas, Koj yuav moog qhov twg? Au, kuv yuav moog saib nwg xwb os. Koj moog saib nwg ua dlaab tsi? Twb yog ntev ntev lawm, kuv muaj hauj lwm lug tom txiv huab tais, txiv huab tais xaav kom kuv lug qha rua nwg. Nuav yog txiv huab tais tsab ntawv, yuav tsis muaj leej twg cov nyom tau. Txiv huab tais kom kuv coj lug qha rua nwg, kuv yuav tau moog ntsib nwg os. Nam Yau txhaj le tas, Yog tas yog txiv huab tais no ces koj nkaag moog koj los mas. Nwg txhaj le tau nkaag moog rua huv muab lub qhov rooj qos kaw lawm. Thaum lub sij hawm Nkauj cov luam txiv pum nwg nkaag lug, Nkauj cov luam txiv has tsis tau lug, tab sis qha tau tas lub ntsej muag zoo sab heev le. Nwg nkaag nav lug txug ntua, Nkauj cov luam txiv txhaj le pav tsuam rua nwg has tas, Koj coj kuv tug ntxhais Nkauj cov luam moog pw rua qhov twg lawm? Koj puas paub has tas kuv lub sab ncu ncu nwg heev le? Txhaj le tau pav tsuam le no rua tug thawj tub rog, nrug rua lub kua muag quaj has tas, Kuv quaj quaj, kuv lub sab ncu ncu kuv tug ntxhais. Es koj puas pum kuv tug ntxhais zoo nkauj nkaag nkaag le nuav moog nyob qhov twg lawm? Koj pab moog nrhav nwg lug rua kuv. Txhaj le pav tsuam le hov rua tug thawj tub rog. Nwg quaj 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 tshee nkuj nkas tshee nav rua saum lub txaaj xwb. Ces tug thawj tub rog txhaj le khawm nkaus nwg txhais ko taw txhaj has rua nwg has tas, Txhob quaj, kuv coj koj tug ntxhais Nkauj cov luam coj moog rua tej tshoom lawm. Kuv ua le koj has kag. Kuv thov txim koj. Nub nua koj noog zoo zoo nawb, kuv yuav lug qha ib qho dlaab tsi rua koj. 27 lub xyoo dhau lug, thaum uas koj leej nam luj nim qhuav yug tau Nkauj cov luam, es koj tsis hlub koj tug Nkauj cov luam hov, hmo hov koj puas ncu qaab koj tug nam yau has tas, kom kuv coj koj tus nam yau mus saib saub, vim rau qhov has tas koj lub meej mom poob lawm. Nam yau thiaj li tas kom kuv coj nam yau mus saib saub seb yuav ua li caag txiv huab tais haj rov qab muab dlej num rau koj. Mos Hov, koj ncu puas tau? Lug ib kob nag luj heev, kuv tau caij neeg coj koj nam yau mus saib saub rua saab ntuj nrau ub. Kuv tau nov saub has taag ib puas tsav yaam, tab sis twb vim yog koj tug nam yau ntlam nyaj ntau dlhau rua kuv lawm, kuv muab txuj kev ncaj nceeg npuj tag, kuv tsis qha rua koj lub txuj tam nuav. Thov koj zaam lub txim rua kuv. Tab sis nub nua kuv yuav lug qha taag ib puas tsav yaam rua koj. Thaum lub sij hawm wb moog txug rua tod, wb moog saib saub, thaum koj poob koj lub meej mom hov koj chim heev, koj ntseeg koj nam yau heev. Wb moog saib saub, saub has rua koj nam yau has tas, o, koj tuaj dlaab tsi os? Saub a, nub nua kuv tuaj twb yog tas kuv tug quas yawg nwg poob nwg lub meej mom lawm. Txiv huab tais tau muab nwg txus lug ua ib tug me nyuam nom qeg qeg kawg nkaus le. Kuv tsis txaus sab kawg le. Qhov kuv yuav kuv tug quas yawg twb vim yog nwg yog ib tug neeg muaj meej mom kuv txhaj le yuav nwg. Nwg yog ib tug neeg muaj meej mom nyob ntawm txiv huab tais lub xub ndlag kuv txhaj le lug yuav nwg. Kuv yuav nyob tiv tsis taug txuj kev txom nyem na Saub. Koj sim paab qha kuv seb yog ua le caag, puas yog has tas tau nam luj tug me nyuam tsis zoo teg tsis zoo taw txhaj le ua rua nwg lub meej mom poob le nuav? Saub txhaj le teb rua koj tug leej nam yau has tas, ca kuv saib seb. Saub saib saub saab teg suav puas quag tsuag tsuag. Saub txhaj has tas, tug miv ntxhais ntawm nuav mas yog ib tug miv ntxhais uas ntuj tso lug. Nwg yog txiv huab tais ntuj xyaa leej ntxhais nkauj ntxawm puag sau ntuj ub, tab sis vim yog has tas nwg tsis noog lug, nwg txiv tau tshaub ib co tshuaj muaj kuab, nwg txiv tau muab rua nwg ua tug dlej num saib lub lauj kaub tshuaj, tab sis yeej vim nwg tsis ua zoo saib ua lauj kaub tshuaj kub nyab taag le. Nwg txiv txhaj le tu sab rua nwg heev has tas nwg tsis hlub nwg txiv tsis ua dlej num. Nwg txiv txhaj le muab nwg xaa coj lug ua koj tug ntxhais, xaa lug kom phem phem dlaab dlaab tuag es seb koj puas hlub, kom nwg txhaj le paub has tas yuav ua ib leej ntxhais txim txaj yuav ua zoo le caag kom nwg txhaj le paub. Yog le ntawd txhaj le xaa nwg lug tsis zoo teg tsis zoo taw lug poob lug ua koj tug miv ntxhais nkauj cua luam. Lub sij hawm koj poob lub meej mom hov ces twb yeej vim yog huab tais ntuj txhob txwm ua ntaag, kom koj txhaj le yuav npau tawg seb koj yuav ntev moog npaum le caag. Yog nkauj cua luam txuj kev npam, tab sis nwg yog ib tug ntxhais huab tais ua zoo heev le, tog tsawv txuj kev hlub ntawm ib leej txiv. Yog has tas koj tau has lug zoo rua nwg ces nwg yuav zoo teg zoo taw tuaj, vim nwg txiv huab tais ntuj chim heev rua nwg, nwg tau ntsug nwg txiv huab tais ntuj sib cav sib tshe, muaj ceem kawg nkaus. Nwg has rua txiv huab tais ntuj has tas txiv huab tais ntuj tsis hlub nwg, txhaj le tau muab nwg moog zuv lauj kaub tshuaj le hov, tsis ca nwg moog ua si. Txiv huab tais ntuj tsis hlub nwg, nwg tsis xaav tau txiv huab tais ntuj ua txiv. Txiv huab tais ntuj txhaj le tau chim has tas seb nwg yuav moog nrhav leej txiv twg uas yuav hlub nwg tshaj txiv huab tais ntuj. Txiv huab tais ntuj txhaj le xaa nwg lug ua koj tug nkauj cua luam. Txiv huab tais ntuj tau has tseg, hab tug nam tais pub saub tau has tas, yog nub twg koj moog plhws le ntsis nkauj cua luam, es koj moog muab txuj kev hlub tag tag rua nkauj cua luam, koj lub kua muag puaj le nthaav tau rua ntawm nwg lub xub ndlag, ces nwg yuav tuaj ob dlaim tis nthuav le hlo zoo nkauj heev. Nwg yuav ya moog thoob plawg lub nplaj teb. Nwg yuav yog ib tug nkauj huab tais uas muaj tsaab tsim nuj muaj tsaab peev xwm tshaj plawg no. Thaum lub sij hawm tub thawj tub rog qha rua nkauj cua luam txiv taag, nkauj cua luam txiv quaj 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 tshee teg tshee taw tshee nyag nyag tshee nkaus nyag lawm xwb, ua tsis tau le caag. Tub thawj tub rog los quaj kawg nkaus, nkauj cua luam txiv txhaj le tau pam tsuas has tas, pig kib kaj ntug thaum lub nub tawm tuaj koj tuaj coj kuv, koj hab kuv wb xwb txhob pub leej twg paub. Wb caij tug neeg pais pais le nuav wb moog nrhav kuv tug ntxhais nkauj cua luam nkaag nkaag le nuav nawb. Yog le ntawd tub thawj tub rog txhaj le tau has tas ua le, pig kig kuv mam tuaj coj koj, wb moog nrhav nkauj cua luam. Ces tub thawj tub rog txhaj le tau tawm moog lawm. Pig kig kaj kaj ntug kawg nkaus lub nub pib tawm tuaj lawm os. Ces tub thawj tub rog txhaj le tau caij neeg tuaj muab nkauj cua luam txiv nyag tawm ntawm lub vaaj loog. Nkauj cua luam txiv txhais ko taw dlaam lawm kuj tsis zoo teg zoo taw, tug nplaig los kuj txhaav tsis txawj has lug. Txhaj le tau coj nkauj cua luam txiv caij tug neeg moog rua tom haav dlej. Ob tug ob leeg txhaj le tau nqeg rua huv lub nkauj. Tub thawj tub rog txhaj le Has rua Nkauj Cua luam txiv has tas, kuv muab koj tug ntxhais coj tuaj pov tseg rua thaj chaw ntawm no, kuv muab lub nkoj tso tej tshoob ntawm nwg moog, es moog wb moog nrhav koj tug ntxhais os. Nkauj Cua luam txiv txhaj le tau ncaws hau has tas, ob tug txhaj le tau caij lub nkoj moog, moog lawm, moog le, moog lawm lauj, moog lawm os. Ces peb rov qaab tig moog saib Nkauj Cua luam nam, seb Nkauj Cua luam nam zoo le caag na, ok. Ces peb ha le rov qaab tig moog saib txug ntawm Nkauj Cua luam nam, seb Nkauj Cua luam nam pais zoo le caag lawm. Nyob le ntawm Nkauj Cua luam nam, mos hom yog ib mos uas lug dlau luj kawg nkaus le. Nkauj Cua luam nam tau tsom tua ruj qhov dlau ntawd poob pais rua huv qaab rua nthaab. Tab sis thaum Nkauj Cua nam poob pais txug rua ib lub qhov ntuj, Nkauj Cua luam nam txuj sa kuj tsis tu. Tab sis yog muaj poob zoo lawm, nrhav tsis tau kev lug tsev. Nkauj Cua luam nam poob rau ib lub qhov ntuj, thaum lub sij hawm uas dlau yaaj taag lawm, cov tuab neeg tuaj txav tawg puab mam le hnov lub suab hu. Puab txhaj le tau paab muab hlua rub tau Nkauj Cua luam nam tawm lug. Nkauj Cua luam nam lug nyob zoo le tej pej xeem tom tej, tab sis Nkauj Cua luam nam txwv tsis pub has qha rua leej twg paub. Tsis pub has qha rua leej twg thaum paub has tas tug ntxhais raug leej txiv coj moog xa nrau zoo lawm. Yog thaum leej txiv paub has tas tug nam tseem caj sa nyob, ntshe yuav raug tua ib yam nkaus. Yog le ntawd leej nam txhaj le txwv tsis pub kom tib neeg qha Nkauj Cua luam nam tseem muaj txuj sa nyob, hab tseem nrhav Nkauj Cua luam txhua hnub txhua mo. Thaum lub caij nyoog uas lub nkoj tshoob Nkauj Cua luam txiv hab tug thawj tub rog ob tug moog, moog hab moog, moog moog le moog, moog moog, moog tau ntau hnub ntau mo kawg nkaus le. Lub caij nyoog ces dleb dleb kawg nkaus, ua caag moog tsaus ntuj nti, moog rua lub ntuj kaaj tawm rua lub ntuj tsaus, moog pum ib dlaim nplej dlaaj tshuv zoo nkauj tshaj plawg, pum ib dlaim teb pob kws zoo nkauj heev le, pum tsaj pum txhuv quaj nruag qeeg puag saab kaum ntuj saab puag tim ub, puag tim saab ntug dlej. Nkauj Cua luam txiv txhaj le tau has rua tug thawj tub rog has tas kom nwg saib ob lub qhov muag puag tim ub, ua caag yuav moog muaj tsaj muaj txhuv ntau ua luaj hnov ntawm lub pob ntseg. Tej laj teb dlaaj tshuv tshuv zoo nkauj heev le, puas yog tas muaj neeg nyob puag tim ub lawm? Yog le ntawd tug thawj tub rog txhaj le tau ib nyuag xauj le nuav, txhaj le tau teb has tas yog kawg. Saab aav saab tid muaj laj muaj teb muaj tsaj muaj txhuv tag tag. Wb moog saib, wb moog noog tid seb puas yog Nkauj Cua Luam nyob rua saab tid os. Ob tug zoo zoo sab, Nkauj Cua Luam txiv zoo zoo sab, luag quaj luag quaj luag quaj, luag quaj luag quaj ua tsis tau le caag, tab sis Nkauj Cua Luam txiv ob sab teg tsaa le nuav, rua qhov nwg tsis zoo teg tsis zoo taw lawm, nwg sab ko taw tau dlaam lawm ces nwg sawv ntsug tsis tau. Tab sis ntawm le tug tub rog ces nwg yoj tsawv txuj phuam le nuav seb puas muaj neeg nyob sab ntuj puag tim ub pum ob tug, nwg sawv tsees yoj txuj phuam le nuav. Nyob le ntawm Nkauj Cua Luam txiv ces tsaa sab teg le nuav lawm xwb, tsaa sab teg le nuav qw i i a a le nuav lawm xwb. Thaum ob tug moog txug rua tid, ob tug moog txug kag rua ntawm qhov aav, tug thawj tub rog txhaj le tau muab lub nkoj coj lug khi tshev rua ntawm ntug dlej. Tug thawj tub rog txhaj le tau aub Nkauj Cua Luam txiv moog txug rua peg Nam Tais Puj Dlaab lub tsev. Nam Tais Puj Dlaab pum ob tug yog tuab neeg tuaj, Nam Tais Puj Dlaab luag ntxhi kaug nav dlub ncib ncab. Nam Tais Puj Dlaab txhaj le has tas, Hnub no muaj neeg txawv ntsej muag tuaj yog leej twg ne? Thawj tub rog txhaj tau nug has tas, Nyob zoo os tais. Wb tuaj kev dleb dleb kev ncua ntev tuaj kawg nkaus le. Wb xaav tuaj noog koj has tas nyob huv koj lub zog no, caag tsis pum tuab neeg tej vaaj tse le, pum tsaj pum txhuv, pum laj pum teb. Tab sis ua caag pum koj tuab lub tsev xwb es yog koj tuab leeg nyob xwb los? Koj tuaj noog kuv dlaab tsi le ko? Leej twg qha rua koj tas kuv tuab leeg nyob? Kuv tus me ntxhais nrug kuv nyob hab hos. Meb tuaj rooj teb twg tuaj, cas meb txhaj tuaj txug qhov nuav? Meb puas paub has tas thaaj chaw ntawm nuav yog ib thaaj chaw uas hu tas muag pum taw tuaj tsis txug? Meb tuaj dlaab tsi rua thaaj chaw ntawm nuav? Tais, kuv xaav tuaj nrhav peb ib tug ntxhais uas peb muab xa nrauj zoo ntev ntev xyoo lug lawm, tsis paub has tas nwg moog nyob rua qhov twg, es peb tuaj nrhav nwg os. Le koj puas yog? Thov txim na, kws kuv tsis ntsug mej pum hab kuv tsis ntsug mej paub. Tab sis li cas los sawv ntxuv lawm, nrug kuv noj ib tais kua tlig sawv ntxuv os. Thaum lub sij hawm hov, Nas Tais Puj Dlaab txhaj le tau dlaus Nkauj Cua Luam cov kua tlig kub kub kawg nkaus, yog cov kua tlig xyaw ntseg ntag. Ntuj aw, puab, thaum Nas Tais Puj Dlaab dlaus tau coj lug tso tsho so tsooj Nkauj Cua Luam txiv noj ces Nkauj Cua Luam txiv lub qhov muag nim hlaws lug lawg zoo nkaus lub qhov muag twb yuav tawm rau huv tais kua tlig. Ces Nkauj Cua Luam txiv nyaaj li pauv nyaaj li txej es quaj twb quas yws, twb tsis tau noj tais kua tlig los cas li quaj. Nas Tais Puj Dlaab txhaj le has tas, Ua caag es koj laus le ko koj tsis paub taab le? Koj tsis paub has tas kuv tug me ntxhais ua tais kua tlig no khwv khwv kawg nkaus no tsis yog ua rau koj noj na, tab sis nwg ua rau kuv noj txhua txhua taag kig ho, nwg hlub kuv heev le. Tais kua tlig no yog kuv tug me ntxhais ua rau kuv noj xwb na, tab sis kuv xaav tas meb tuaj kev dleb kev ncua ntev, kuv saib koj laus lawm hab kuv saib koj tsis taug, kuv txhaj xaav tas kuv muab dlaus rau koj noj xwb na, ua caag koj yuav quaj le ko le? Tsis qaab puas yog le, kuv tsis pub koj noj, muab rov qaab lug. Thoj tub rog tas, Tais, koj sab txag txag, tais kua tlig ntawm nuav zoo nkaus nwg tug nam luj taig thaum u, es nwg pum nwg txhaj le quaj xwb, txhob ua le ko mas. Luag muab kua tlig rau noj tseem quaj txeem le no hab ces txhais tau tas thuam kuv lawm le, yog kuv tsis pub rau noj no ho. Tais, koj sab txag txag mas. Twb yog nwg tu tu sab tais kua tlig zoo tam ntuas le nwg tug nam luj twb tau ntau lub xyoo kws nwg tsis tau noj lawm, es koj muab rau nwg, nwg txhaj le rov qaab ncu ncu nwg leej nam luj es nwg quaj xwb los mas. Yuav ncu tug neeg zoo ncu lub sij hawm kws muaj mob muaj nkeeg ncu tau dlaab tsi? Nas Tais Puj Dlaab has le hov xwb. Tug thawj tub rog txhaj le tau muab kag tsaab dlav rau Nkauj Cua Luam txiv has tas, Noj yawg luj, kav tsij noj koj txhaj muaj zuag txhob quaj. Kua tlig ces tuab neeg yeej txawj ua thoob nplaj teb, koj tsis txhob xaav ntau. Ntuj, ua caag thaum Nkauj Cua Luam txiv noj kag, ua caag yuav qaab xwm nkaus le leej nam luj ib txwm keev ua. Nkauj Cua Luam txiv noj ces noj quaj noj quaj noj luag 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 zoo sab tshaj plawg nrug rau lub kua muag. Nkauj Cua Luam txiv txhaj le tau ua tug ntiv teg le nuav rau thawj tub rog tas, ua le nuav rau thawj tub rog xwb. Thawj tub rog txhaj le has tas, Koj ua le ko yog txhais tau le caag? Nkauj Cua Luam txiv txhaj le quaj txhaj le tau has tas, Tais kua tlig ntawm nuav qaab xwm nkaus le kuv leej nam luj ua rau kuv noj. Ntshe yog kuv leej nam luj tuag lug ua dlaab nyob rau rooj teb nuav lawm los ua caag? Tau ntev xyoo npaum no tsis tau noj ib tais kua tlig yuav qaab xwm nkaus kuv leej nam luj tug txhaab tug ntiv teg. Ua caag zag nuav yuav noj tau qaab ua luaj? Yog kuv tau tais kua tlig noj le nuav ntshe yuav ua rau kuv muaj zug tuaj, yuav ua rau tau kuv tug nplaig rov muaj zug, ntshe kuv yuav has tau lug le os thawj tub rog. Thawj tub rog txhaj le luag luag khawm nkaus txhais ko taw has tas, Kuv zoo sab, kav tsij noj. Thaum lub sij hawm noj tais kua tlig taag, txhaj le tau noog Nas Tais Puj Dlaab has tas, Leej twg yog tug ua tais kua tlig ua caag yuav ua qaab ua luaj le? Nas Tais Puj Dlaab txhaj le has tas yog Nas Tais Puj Dlaab tug ntxhais. Txhaj le ua rau Nkauj Cua Luam txiv ob tug xaav pum kawg nkaus le. Ob tug txhaj le nyob tog, nyob tog Nkauj Cua Luam. Ntuj, tog hab tog, leej txiv ces zaum rua tim lub roob sab, saib ntsoov pais puag tim dlaim teb, ces pum Nkauj Cua Luam nim muab cov nplej tso rua sau lub nraub qaum, es Nkauj Cua Luam nim nkaag zoo nkaus tug aub lug puag tim teb lug lauj. Ces Nkauj Cua Luam txiv pum ces Nkauj Cua Luam txiv, ces leej txiv ces npuab teg tib ywm le nuav. Vim rau qhov nplaj teb no tsis muaj ib leej twg tug me nyuam txhaj le yuav nkaag le Nkauj Cua Luam. Txawm nyob dleb dleb los pum ib tug me nyuam tij tij lim kawg nkaus le. Muab tej qoob loo tso rua sau lub nraub qaum, es maj maam aub maj maam nkaag lug puag tim ub, es zoo zoo Nkauj Cua Luam txiv sab kawg nkaus. Thaum thawj tub rog pum los thawj tub rog zoo sab, Nas Tais Puj Dlaab sab, Nas Tais Puj Dlaab txhaj le has tas, Ua caag es yuav mus zoo sab taag npaum le hov, yuav npuaj teg taag npaum hov, yog tug sim txheej dlaab quas tsi ne? Nas Tais Puj Dlaab qheb los qhov rooj tawm tuaj nyob nraum zoov, tuaj soj puag tim ub, O, yog kuv nam me ntxhais xwb cas ob nam nuav npuaj teg luaj no ne? Nas Tais Puj Dlaab txhaj le tau tas, Meb yog Moob Dlaab, Moob Dlaab quas tsi na? Ua cas meb pum kuv tus ntxhais ua le hov xwb meb tseem thuam kuv tus ntxhais, meb tseem luag le ko hab los? Nws moo kev le caag los kuv hlub nws na. Ua cas meb yuav thuam nws ua luaj le? Txawm nws tsis yog kuv yug los kuv hlub hlub nws na. Nws tsis zoo teg zoo taug los kuv hlub hlub nws na. Txawm nws tsis yog kuv roj kuv ntsha los meb luag le ko na, saib tsis taug kuv na. Txhob nyob kuv vaaj kuv tsev. Tus thawj tub rog txhaj le tuav nkaus Nam Tais Pub Dlaab sab nteg, tais, wb luag nrug rau txuj kev zoo sab. Nyob le ntawm Nkauj Cua Luam txiv txhaj le tsaa hlo sab nteg le nug has tas kom thawj tub rog txhob has lug dlaab tsi. Nkauj Cua Luam txiv txhaj le tau tsaa hlo suab quaj, vim rau qhov tas Nam Tais cov lug has yog lawm. Ua caag tug me nyuam yog yug tso yug ntshaav, yug ho tsawm tau, yug ho tsis hlub? Ua caag Nam Tais Pub Dlaab twb tsis yog leej nam leej txiv los caag yug luag xwb Nam Tais Pub Dlaab yuav mob sab ua luaj? Yog le ntawd Nkauj Cua Luam txiv txhaj le tau has tas, txhob caam nwg os, caam nwg tsawm nwg, caam nwg has nwg moog, kuv ua txhum lawm os. Thaum Nkauj Cua Luam lug txug ze zuj zug ze zuj zug, lug txug ze tag tag lawm, Nkauj Cua Luam txiv ces has rau tus thawj tub rog has tas, koj ca le tuav kuv moog os, kuv yuav moog khawm nwg os. Thawj tub rog has tas, nwg tseem nyob dleb me ntsis, caag nwg lug txug ze zuj zug rau mas yawg luj. Thaum Nkauj Cua Luam txiv tog tsis taug ces Nkauj Cua Luam txiv txhaj le tau nqeg le plhuav nkag nkag le tug tsaj. Nkauj Cua Luam txiv txhaj rau tus thawj tub rog has tas, koj txhob tuav kuv nawb mog, ca kuv nkaag le kuv tug me nyuam, ca kuv nkaag le nwg, wb moog sib ntsib wb txhaj le sib phim. Tam sim no kuv lub meej mom tsis muaj ib qho dlaab tsi zoo. Kuv lub meej mom ces ca kuv nkaag le nwg moog ntsib nwg xwb, koj txhob tuav kuv os. Tus thawj tub rog saib ib txiv tub, leej txiv txhaj le nkaag zoo le Nkauj Cua Luam ib yam nkaus, nkaag rau ob sab nteg sab taw moog kev. Tuaj txug ntua ntawm Nkauj Cua Luam, Nkauj Cua Luam tsa muag saib, ua caag yog Nkauj Cua Luam txiv. Nkauj Cua Luam ib ce yoob tag nrho. Nkauj Cua Luam txhaj le has tas, kuv txiv, yuav tag los yog npau suav, ua caag koj tuaj txug ntawm nuav? Nyob le ntawm Nkauj Cua Luam txiv ces has tsis tau lug, tsuas nco haus tas ua le nuav xwb, nrug rau lub kua muag quaj ntxwg si lawg. Ces Nkauj Cua Luam saib ua caag thawj tub rog tuaj txug hov hab, thawj tub rog los quaj, Nam Tais Pub Dlaab los quaj. Nkauj Cua Luam txhaj has tas, kuv txiv, ua caag koj txhaj quaj ua luaj? Ua caag koj txhaj nkaag le nuav? Qha rau kuv seb ua caag koj txhaj nkaag le nuav? Sawv moog kev mas kuv txiv, caag koj ua dlaab tsi le nuav? Nkauj Cua Luam txiv tsis sawv, Nkauj Cua Luam txiv txhaj le pav has tas, mi ntxhais, koj hab kuv wb yog ob tug ntiv teg le nuav, koj hab kuv wb tsis sib txawv le. Koj nkaag le ko ces kuv nkaag le koj hab, koj hab kuv wb yog ib tug tuab neeg xwb os. Thaum lub sij hawm hov tus thawj tub rog txhaj le tau lug has tas, Nkauj Cua Luam, koj txhob tu sab rau koj txiv, koj txiv tuaj nrhav tau koj. Thaum lub caij nyoog hov, lub ntuj txhaj le tau pum tas Nkauj Cua Luam txiv quaj hab thov Nkauj Cua Luam nrug rau lub kua muag poob le nthaav. Lub ntuj txhaj le tau qheb nwg lub qhov ncauj, ua nwg tug nplaig has tau lug kag tuaj has tas, Nkauj Cua Luam txiv me ntxhais, tug neeg txim txaj, tug neeg sab zoo, thov koj zaam txim, txiv yuav hlub koj ib leeg moog kom taag ib sim neej. Thaum has tu lug lug tu nrho xwb ces Nkauj Cua Luam npaum nkaus le cov huab cov cua muab Nkauj Cua Luam rub le ntaav, sab le peb dlaag dleb, dleb le cuaj yim dlaag, ces Nkauj Cua Luam hnaav nqag cev qhov dluag dlawb li ncab, nrug rau ib daim tab sua yib zoo nkauj tag tag, plaub hau ntev le ntxeeg. Lub ntsej muag mas zoo nkauj tag tag le os puab, xaav kom mej tau pum kawg nkaus le. Tuaj kag ob daim tis dlawb paug rau sau nraub qaum, yaa plawg rau sau lub nplaj teb tag tag, ntxuaj ti le lawg moog rau saab tim ub saab tim i. Nkauj Cua Luam txhaj le yaa raws lug khawm kag Nkauj Cua Luam txiv txhum hlo caug has tas, kuv txiv aw, ua tsaug uas koj paab kuv dlim ntawm txuj kev npam os kuv txiv. Kuv twb xaav has tas ntshe koj tsis tuaj tso kuv txuj kev npam lug lawm ntev. Kuv nyob tog koj lug tau ntau lub xyoo os kuv txiv. Kuv zoo sab heev le, kuv zoo sab tshaj plawg uas nub nua koj pum kuv txuj kev zoo, kuv pum koj txuj kev khwv, koj paab tau kuv lawm tag, es kuv hlub koj. Ib txiv tub txhaj le sib kawg quaj, ces Nkauj Cua Luam txiv txhaj le zoo zoo sab. Nkauj Cua Luam txiv hab Nkauj Cua Luam ob tug txhaj le npaaj lub sab yuav rov qaab lug rau peg tsev. Nyob le ntawm Nam Tais Pub Dlaab ces txhaj le zoo zoo sab saib ntsoov Nkauj Cua Luam lug nyuj nyav has tas, Au yos, caag koj zoo nkauj ua luaj ko le os, caag koj zoo nkauj npaum ko, caag koj tsis ntxuv zoo nkauj le ko, caag koj yuav nkaag le nkaag xwb es kuv tsis paub tas koj zoo nkauj npaum ko miv Cua Luam, caag koj yuav zoo nkauj ua luaj tag le os. Yog li ntawd Nkauj Cua Luam txhaj le luag nyuj nyav, rov qaab ua kua dlig ua zaub mov qaab tsis qaab, tua tsaj tua txhuv muab kag ib tug lau qab lug hu Nkauj Cua Luam txiv plig ntag. Txhaj le tau muab kag ib tug nyuj tug twm coj lug tua ntim su zag, yuav rov qaab moog rua puag peg Nkauj Cua Luam txiv lub teb chaws. Thaum lub sij hawm moog puab txhaj le tsis caij nkoj, Nkauj Cua Luam txhaj le tua raws dlaim tis muab puab peb leeg pus rua huv nwg xib teg, txhaj le tau coj nam tais pub dlaab nrug rua Nkauj Cua Luam txiv hab Nkauj Cua Luam tug tub hawj tub rog moog rua peg lub zog. Thaum puab moog txug rua puab lub teb chaws, ces teb chaws nrov nroo ntwg has tas Nkauj Cua Luam rov qaab lug txug lawm. Taag laj mej pej xeem txhaj le tuaj saib Nkauj Cua Luam coob coob, ces Nkauj Cua Luam nam txhaj le lug khawm laj Nkauj Cua Luam has tas, Koj puas yog kuv tug me ntxhais Nkauj Cua Luam? Ua caag koj zoo nkauj ua luaj le? Nkauj Cua Luam mam saib ua caag yog Nkauj Cua Luam nam, peb nam txiv tub txhaj le sib qawg quaj. Nkauj Cua Luam txhaj has tas, Kuv nam, kuv hlub koj, kuv zoo sab qhov koj tsis tuag, koj moog nyob rua qhov twg lawm? Ua caag koj tsis hlub kuv, koj tsis tawm lug, kuv quaj quaj ntshav ntshav koj. Leej nam leej txiv sib qawg quaj, nyob le ntawm nam yau ces txaj txaj muag ca xwb tsis pum qaab yuav ua caag. Txiv huab tais tau nov txug Nkauj Cua Luam has tas zoo nkauj heev, txiv huab tais txhaj le tau tso tub mab tub qhe txhaj le tuaj saib. Ua caag yuav zoo nkauj tag tag, zoo nkauj tag tag le, tseem muaj tis yaa thoob plawg lub nplaj teb. Tsis taag le hov los tseem muaj tsaab peev xwm hu tau tsaj, hu tau txhuv, hu tau qoob loo, hu tau lub ntuj kom tshaav, kom lub ntuj lug nag. Lub teb chaws thaum Nkauj Cua Luam moog lawm, lub teb chaws ca le tsis lug zeb, tsis lug dlaus, tsis lug nag, qhuav qhuav kawg nkaus aav tawg pleb zuj zawg. Xws le tam ntuas Nkauj Cua Luam lug txug, Nkauj Cua Luam has ib suab has tas, Lub ntuj, thov lug nag lug rua kuv lub teb chaws hab, qhuav dlhau lawm os. Ces ntuj lug nag kag taam sim hov, txiv huab tais txhaj le tau raug sab heev, txhaj le tau tso txiv huab tais tug tub ntxawg tuaj yuav Nkauj Cua Luam moog ua txiv huab tais leej nyab. Ces Nkauj Cua Luam txhaj le tau ua lub vaaj lub tsev zoo zoo tshab le khi rua Nkauj Cua Luam nam hab txiv nyob. Nyob le ntawm nam yau txhaj le raug txiv huab tais coj moog teem txim, vim rua qhov yog ib tug neeg txawj dlaag, hab yog ib tug neeg ua khib ntxub ntxaug txug lwm tug, txhaj le tau coj nwg coj moog kaw raws le txuj kev uas nwg tsim tseg. Yog le ntawd nyob ntawm Nkauj Sua yog ib tug me nyuam tsaub xwb, tsis yog Nkauj Cua Luam txiv yug tag tag, txhaj le tau rov qaab moog ua tej le laj mej pej xeem dlog dlig nrug puab nyob zoo le teb le chaw lawm xwb. Nyob le ntawm tug thawj tub rog Xaiv Tsu txhaj le tau coj moog teem txim muab kaw nrug rua nam yau lawm. Nkauj Cua Luam txhaj le lug nyob tau lub neej zoo heev le, zoo saj nplawg. Ces zaaj lug ntsuag lug xaus le nuav lawm xwb os. Es ua tsaug rua mej txhua leej txhua tug nawb. Txawm has tau tsis zoo los thov mej zaam lub txim nawb.